Фыццаг эксперименталон инвестицион проект «Алания» продукты хай бацӕттӕ кодтой Хӕххон аграрон университеты ветеринарон хайады. Ам ӕхсырӕй цӕттӕ кӕнынц ӕнахуыр туаг ӕхсыры продукттӕ. Ныридӕгӕн сӕ ис фенӕн дуканиты тӕрхӕджытыл. Ӕхсыры технологиты специалисттӕ сбӕрӕг кодтой йӕ ад, хӕрзхъӕддзинад ӕмӕ пайда. Ӕхсыр куыстуатмӕ бахауы ветеринарон ӕркасты гӕххӕттытимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕхсыры хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынц лабораторийы. Туагад, бӕзн ӕмӕ сойаджы миниуджытӕ хъуамӕ дзуапп дӕттой хъӕугӕ домӕнтӕн. Исследуемое молоко имеет кислотность 18 градусов Тернера, то есть соответствует требованиям качества. Домӕнтӕн дзуапдӕттӕг ӕхсыр специалисттӕ арвитынц пастеризацимӕ. Сӕрмагонд кусӕнгарзы цӕуы 60 литры. Ӕхсыр схъарм кӕнынц 65 градусы онг. Фондз минуты фӕстӕ температурӕ ӕрхауы 37 градусмӕ ӕмӕ йӕм бафтауынц ӕхсӕн. Уый фӕстӕ йӕ азмӕнтынц ӕмӕ йӕ термостаты ныккӕнынц. Термостаты ахст ӕхсыр цыппар сахаты фӕдарынц иу температурӕйы бын. При температуре 37 градусов происходит развитие молочно-кислых микроорганизмов, благодаря чему молоко сквашивается. То есть приобретается окончательный вкус? Да. Цалынмӕ продукт цӕттӕ фӕкӕны, уӕдмӕ ӕндӕр бӕстыхайы фендадзынц фирмӕйы этикеткӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, авгӕй конд бутылкӕтӕ сты ӕдасдӕр, уыимӕ хойраджы ад хуыздӕр бахъахъхъӕнынц. Суткӕмӕ куыстуат рауадзы ӕхсырӕй конд продукцийы 60 литры онг. Это вот первый продукт, биолакт. Дальше сейчас он уже двух размеров, 0,5 и 1 литр. Он уже есть на полках супермаркетов, можно его попробовать. Он полезен для пищеварительной системы, для тех, особенно у кого есть какие-то проблемы. Вообще продукт незаменимый. В дальнейшем у нас по плану есть и сметана, и сыр, то есть в ближайшее время мы их тоже представим. Продукты хӕрзхъӕддзинад адӕмы пайдайӕн аргъ скодта Цӕгат Кавказы федералон университеты ӕхсыры кондады технологиты кафедрӕйы разамонӕг Иван Евдокимов. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстуат у чысыл, фӕлӕ йын ис стыр хъомыс. Все штаммы микроорганизмов получены в этом университете, и они запатентованы на них. То есть получить и повторить эту композицию или этот кисломолочный продукт невозможно без их участия. Я попробовал этот продукт. Ну, я молочно, будем говорить, к молоку имею большое отношение, поэтому мне очень понравился продукт. Это очень необычный продукт. Он, ну, такого продукта, ну, по крайней мере, я в магазинах не видел. Хӕххон аграрон университеты 70 азӕй фылдӕр кусынц ӕхсырӕй конд продукциимӕ. Куыстыл бафтауынц студентты дӕр. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ис ӕппӕт фадӕттӕ дӕр дӕсны специалисттӕ цӕттӕ кӕнынӕн. Все наши штаммы депонированы во всероссийской коллекции промышленных микроорганизмов Госнеогенетика. Есть такой научно-исследовательский институт, это в Москве. И депонированы там. И все наши штаммы защищены патентами Российской Федерации. Абоны бонмӕ Хӕххон аграрон университеты биотехнологтӕ райстой 115 патенты. Официалон ӕгъдауӕй та ныффидар кодтой нӕуӕдз промышленнон микроорганизмты штаммтӕ. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георги, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.